Mông anai kơmơi kơkuh bơni abih bang met wa, ih dŏ ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi yua hơget grăp mơnit mông, grăp mơi yang hrơi ƀlĕ. Mơi kiăng pơdah nanao kơ tơlơi pơhing brâo kơ grăp hrơi kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta dŏ anih rơngot hning. Tăp năng dŏ kơdŏp pơ tơlơi tlô, tăp năng dŏ anih čar taih. Lu mơta tơlơi dŏ kơƀah ayŏng adơi ah. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo pơñen hăng pơhiăp Ơi Adai hmâo lĕ kơ ta hlâo laih. Yua anŭn ră anai, lu arăng ƀuah kơmơi, lu mơ̆ arăng mưč mač kơ tơpul kơmơi ƀu đung bruă hăng tơlơi pơhing brâo grăp hrơi mông Dega News, laih dơ̆ng hmâo tơpul hăng tơlơi Ơi Adai Dak News, laih Krông Hing Ƀuôn Gâo, laih dơ̆ng Dak Lak News. Lu arăng ƀuah, samơ̆ abih bang tơlơi anŭn lĕ mơi pơdah anŭn ƀu djơ̆ mơi pơdah kơdrưh kơang kơ pô hlơi ôh, mơi pơdah anŭn lĕ kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh. Kiăng ană ƀôn sang ta thâo hơdơr, kiăng ană plơi pla ta thâo ngă bruă, anăm brơi ta ngă hlŭn kơ arăng grăp hrơi mông ôh. Yua anŭn tơlơi anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi ruă ruê anŭn lĕ hăng anai. Tơdah ta lĕ tơlơi đaŏ, arăng tơña tơlơi đaŏ hiư̆m pă jing, ta kăn thâo lĕ kơ lĕ lơi. Ta hơdip hơget ta kiăng, ta kăn thâo lĕ kơ lĕ lơi. Yua gah hiư̆m ƀơi, met wa ayŏng adơi ƀôn sang ană pơtring plơi pla. Mơnuih ta hơdip mơla anŭn kơnơ̆ng ta mă bruă đôč, hơget jing kơ ta. Ta mă bruă laih hmâo pô ƀơ̆ng, hmâo pô mă. Tơlơi hơdip ta anŭn, laih dơ̆ng ta hmâo tơlơi pơmĭn, laih ta thâo khăp. Tơpul ta ngă hma, ta pla pơjeh pơdai, kâo kiăng hmâo boh lu. Ta ĕp song anŏ, hmâo ană čô hmâo yâo lu. Anŭn yơh, hăng tơlơi kơjăp kơ tơlơi tui ta hơdip ƀơi lŏn anai. Tơdah ta hơdip mơ̆ng kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč, anai ñu tơlơi anŭn ƀu tŭ yua kơ ta ôh, ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Yua anŭn anai rĭm hrơi kâo kiăng pơđung hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê tơpul kơ Dega News anai, pơdah kơ abih bang bruă hơdră Ơi Adai hmâo lĕ kơ ta hlâo laih. Tơlơi hơdip ƀơi lŏn anai hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rơmon pa, laih dơ̆ng hmâo tơlơi mơkah phung, laih hmâo hăng tơlơi pơčŭt tơdruă, tăp năng pơdjai tăng pô. Hơdră anai, Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih. Ta thâo mơ̆, kơ tơlơi pơhing anai hră ƀơi lĕ. Anŭn anai ta kiăng lăng, ƀing ih lăng kơ hră Mathiơ črăn 24, mă mơ̆ng jơlan 6 truh jơlan 7. Ñu pơtă ta ih ƀuh hră ƀơi tlôn anai. Pơanăp anai ƀơi kơyâo anai ih ƀuh laih. Anŭn anai ta ƀuh kơ tơlơi anai kâo, tơlơi kâo hmâo dưm tơlơi Jrai ôh, tơdah dưm tơlơi Jrai anai ñu lu ayŏng adơi ta, mơnuih đa Kơho, đa Bahnar, đa Đê, đa Mnông, đa Stiêng, lu kơnung djuai ană ƀôn sang ta lĕ ñu tơlơi hiăp phara phara. Anŭn ta dŏ hăng Yuan ta thâo tơlơi Yuan yơh lu anai yơh ană met wa, yơh ƀôn sang. Ih ƀuh laih anai, anŭn kâo hrĭ mă rup anai ih ƀuh laih, pơhiăp anai. Hiư̆m ñu lĕ, ƀing ayŏng adơi, ƀing ih hmư̆ ñu lĕ, hmâo tơlơi rŭng hăng tơlơi blah ngă. Laih tơlơi pơhing anai ƀu truh tơlơi čar adih ƀu čar anai ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ ƀing ih anăm rŭng laih huĭ ôh. Anŭn kơ či tơlơi Yuan anai, kâo pơtlaih čun kơ tơlơi Jrai. Anŭn ñu lĕ tơlơi Yuan anai, anh em sẽ nghe tiếng ầm ĩ của chiến tranh và nghe tin tức về chiến tranh. Anh em hãy thận trọng, đừng hoang sợ, vì những điều ấy phải xảy ra, nhưng sự kết thúc chưa đến đâu. Ih ƀuh yơh. Jơlan 6 ñu lĕ anai. Hơnai ta hmư̆ laih kơ tơlơi blah ngă ayŏng adơi, plơi pla. Ta hmư̆ laih. Samơ̆ tơlơi anai ka ƀu tĭč ôh ñu lĕ, hăng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn đôč. Jơlan 7 dơ̆ng ñu lĕ, ih lăng črăn 7 anai ñu lĕ. Dân này sẽ đánh dân kia và nước này tấn công nước kia, nước nọ. Hết nơi này đến nơi khác sẽ có đói kém nhiều và động đất. Tất cả những điều đó là khởi đầu của sự đau khốn khổ. Anŭn jơlan 6, jơlan 7 ayŏng adơi ah. Hră Mathiơ, hră pơhiăp Ơi Adai lĕ anai. Ƀu djơ̆ ană mơnuih ta lĕ ôh, pơhiăp Ơi Adai ñu mơ̆ lĕ hlâo laih. Anŭn ta hơdip ƀơi lŏn ta pơmĭn kơ lĕ ta ƀuh yơh, kơ tơlơi anai. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih ta ƀuh yơh, ƀuh laih. Pơ lĕ lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh yơh, ƀuh laih, mă mơ̆ng thŭn 2004 adih, hmâo tơlơi tlưh lŏn ala kơ čar Haiti, Nhật Bản. Ia lip ta ƀuh yơh, ƀuh laih. Tơm ta hnal pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ lĕ hlâo ta ƀuh laih ayŏng adơi ah. Yua anŭn ƀing ană tring ƀôn sang ta lĕ kơ mơi ruă ruê kơ lĕ hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ƀing ih ƀu thâo huĭ ôh hă. Ƀing gih hiăp mă. Tơdah ƀing ih lĕ mơ̆ hiăp mă hlơi pô đaŏ ih lăng yơh. Anai hră Mathiơ, hmâo lĕ hlâo laih kơ ƀing ta. Yua anŭn grăp mơnit mông mơi hrŏm tưh kơ pran jua kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta brơi ta thâo. Hrŏm tưh nanao. Pran jua ta ih, ană čô ta ih, brơi hơdơr. Anăm lui wơr bĭt ôh. Yua dah hrơi anai lah hrơi tuč lĕ abih bang bruă ta khŏm pơdah bruă hơget ta hơdip ƀơi lŏn anai. Ta dưi ngă. Pơ ta hơdip lŏn ala anai ta ƀu kiăng ngă ôh. Ta ƀu kiăng mơak ôh, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ tŭ yua kơ ta. Tơlơi đaŏ ta pơklaih ta mơ̆. Tơdah ta hơdip hăng sang anŏ, kơnung djuai ta, hiư̆m pă. Mơ̆ ană ta mơak mơ̆, ană čô ta hơdip mơ̆, lŏn ala. Yua anŭn rơnŭk anai lĕ hăng tơlơi rŭng răng, samơ̆ abih bang bruă tơlơi brơi tơlơi hơdip ta lĕ anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klum, ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang hăng tơlơi ta pơñen. Kơ bruă ngă anăm huĭ ôh. Hrơi anai lah hrơi Ơi Adai brơi laih kơ ta hmâo tơlơi ruă ruê. Ơi Adai brơi laih kơ ta hmâo pran jua hur har, Ơi Adai brơi laih. Ơi Adai brơi ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, Ơi Adai ƀu djơ̆ kiăng brơi ta dŏ pĭt ôh ană tring ah. Ơi Adai kiăng ta hmâo pran jua thâo hluh, thâo ƀuh. Yua ta dŏ lŏn čar ta ƀu dưi ngă bruă đĭ čar lĕ. Dŏ Việt Nam dih, arăng mă krư̆ čăm ƀing. Hiư̆m pă. Ơi Adai ñu thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu pia ană ih čar Mi. Ñu pia ană ih pơ čar Philippin, ñu pia ană ih pơ čar Phần Lan, ñu pia ană ih čar Canada, ñu pia ană ih pơ čar Thái. Ñu plĕ ană ih čar Campuchia, ñu kiăng ih thâo ƀuh ană tring ah. Samơ̆ ta dŏ lĕ dŏ tơgơ̆n arăng dơ̆ng mơ̆ ngă ƀơi kơ ta ană ñu hiư̆m pă met wa. Tơdah ta ƀu ngă arăng thâo djru kơ ta mơ̆. Tơdah ta ƀu pơdah, ta ƀu ruê ôh, hlơi kiăng djru kơ ta lĕ. Yua anŭn tơlơi kâo hmư̆ hăng tơlơi pơhing hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta ruă ruê lĕ lơ 30 anăp anai, kơ arăng nao pơdah ƀơi anih pơphun mă bruă. Hiư̆m pă tơlơi truh anŭn abih bang bruă ta anŭn lĕ. Mrô sa ta ka iâu laĭ lu, kiăng Ơi Adai brơi tơlơi thâo mĭn, ƀing met wa khua mơduôn ayŏng adơi plơi pla ta, Ơi Adai brơi tơlơi thâo hluh, Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, laih Ơi Adai brơi pran jua ŭn tŭ, brơi djơ̆ hăng tơlơi ƀun hơgŭm kiăng. Anŭn yơh ta kiăng. Tui hơdră pơanăp, tui mơi ruă ruê anŭn, samơ̆ tơlơi truh anŭn ka truh ôh, mơ̆ng anai pơanăp samơ̆ anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi ta lĕ, ta ƀu kiăng ngă ta, ta kiăng yơh ta, bruă thun ta, ur krao yơh. Laih dơ̆ng bruă ơi yă ta pơdah abih laih, samơ̆ ta ƀu kiăng ngă dơ̆ng tah, kơnơ̆ng ta tơgơ̆n yơh. Anŭn pap ñe met wa. Kơ tơlơi anai yơh. Čar anai rŭng čar dih, dih rŭng ta hmâo. Đa lĕ hmư̆ hĭ arăng ngă hĭ kơp ta hil hĭ, tăp năng mơi kơ pơdah rup anai lĕ kơ mơi kơ. Yua mơ̆ng mơi yơh. Ană ƀôn sang Việt Nam plơi pla rŭng răng. Tăp năng yua kơ mơi anai yơh, pơ čar Mi ta pơkah akŏ lu. Ih ƀuh yơh, tơlơi pơhiăp anŭn. Hlơi lĕ, anŭn tơlơi cộng sản anŭn met wa. Tơlơi đaŏ ñu kăn thâo. Triă mă pơhiăp Ơi Adai ñu kăn ƀuh. Yua anŭn kâo brơi kâo lăng anai ñu lĕ mơi kơ hiăp mă. Tơlơi rŭng hơget anŭn ƀuh. Anŭn ih lĕ. Samơ̆ pô hlơi đaŏ ih lăng bĕ ayŏng adơi ah. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ hlâo laih. Tơlơi rŭng hmâo sĭt. Blah čar anai, blah čar adih hmâo sĭt. Hlâo rơbơi blah, blah čar Irak, ih ƀuh lĕ anŭn. Kiăng ñu mơ̆ng rơnŭk kơt mơ̆ng thun 2001 ih ƀuh mơ̆, kơt ñu ngă. Tơlơi tŭl sang Mi dih, lĕ kiăng tŭl sang Mi hiư̆m pă, blah Irak, kiăng blah Irak hiư̆m pă. Lu blah čar Afghanistan, lu anih, čar dih blah čar dih, čar dih blah čar dih. Bruă hơnai dơ̆ng lĕ dơ̆ng, čar Nga blah čar Ukraine. Anai yơh, Ukraina. Anai ñu tương lai pơanăp mơ̆ng anai pơ gih dih dơ̆ng. Ih krăp sem lăng, hmâo lu mơkăn dơ̆ng, tơgŭ đĭ, blah pơdih, blah. Tơlơi anŭn ñu hmâo truh yơh. Pơhiăp ih ñu lĕ hmâo laih, samơ̆. Samơ̆ tơlơi anai ƀing ta anăm hlơi pô đaŏ, ƀing ta anăm rŭng răng ôh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng hăng tơlơi pơrŭng ƀơi lŏn ala đôč, tơlơi anŭn ka hmâo hrơi tuč ôh. Anŭn ñu lĕ ayŏng adơi ah. Yua tơ anŭn abih bang bruă ta ƀuh klă tơlơi anai. Anŭn anai brơi kâo kiăng pŏk kơ hră Timôthê dơ̆ng hăng tơlơi ta ƀuh. Pơñen. Met wa. Pap ñe mĕt wa, kâo dŏ lăng, lĕ Timôthê 2. Timôthê 3. Yua anŭn anai ñu lĕ rơnŭk ta anai hiư̆m pă tơlơi đôč kơ tơlơi rŭng răng, rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk tơlơi rŭng răng. Rơnŭk tơlơi mưh mơhiăh, rơnŭk tơlơi mưč mač, dăng ană tring, dăng ayŏng adơi, dăng amĭ ama, dăng kơnung djuai pô. Anai ƀuh anai, jơlan 1 mơ̆n, ñu lĕ hră Timôthê mơ̆n. Hră Timôthê anai ƀuh, črăn 1 lăn 5. Črăn 3 lăn 1 lăn 5. Yua anŭn. Lăn 1 anai kơ ñu lĕ mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai ñu lĕ ƀuh, hă anai, lăn 2 anai. Ñu lĕ, vì người ta chỉ biết yêu bản thân, ham tiền, khoe khoang, kiêu ngạo, phạm thượng, không vâng lời cha mẹ, vô ơn, bất trung, ñu yua tlâo, thiếu tình thương tự nhiên, cố chấp, vu khống, ñu yua thiếu tự chủ, hung dữ, không yêu điều lành. Ƀuh yơh. Rơnŭk ta anai ƀuh yơh mĕt wa. Lu hăng tơlơi mơčeh mơkĕč mơkao, hăng tơlơi kơnơ̆ng thâo khăp kơ drơi jăn pran jua kơ ñu pô đôč. Laih dơ̆ng amĭ ama ñu kăn thâo čang, ƀu hmư̆ hiăp kơ amĭ ama ôh. Hă anai ta ƀuh yơh, ƀuh laih. Ană čô ană biă ta ră anai dŏ lŏn čar Việt Nam pơkơtưn pơkiaŏ lŏn rơdêh, đa djŏp mă kĕ sơkê, đa djŏp ma túy, đa ôh nhŏ ñet lu mơta yơh. Rơnŭk ta anai yơh. Samơ̆ ta thâo laih rơnŭk ta anai mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Ta ƀuh tui ngă kơ ih mơ̆ ih lăng pơñen boh hiăp Ơi Adai anai. Ih khŏm dŏ đŏng, dŏ kơjăp, anăm dlăng kơ tơlơi ñu rŭng răng, anăm dlăng kơ bruă kơ ñu ngă ôh, abih bang bruă ih kơ pơdah kơ bruă hiam. Laih dơ̆ng hăng pơkơdơ̆ng hăng phung roh nao ƀơi ih. Laih ih čơgit gai kơ ană čô ih wai lăng. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông laih, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing tơlơi mơ̆ng hing brâo hăng krăp tơlơi mông anai, Dega News, pơdah kơ tơlơi tăp tơlơi čun, kơ abih bang kơ tơlơi hơdip. Ta khŏm pơdah bruă mă, yua dah Ơi Adai brơi ta djăp čar djăp anih, ñu pia dŏ hyu kiăng mă bruă, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta tŭ pĕt ôh. Tui ră anai, anăm kơtŭn lĕ kăn huĭ ôh. Yua dah hrơi anai hrơi tơ mă bruă mĕt wa. Dah ta lĕ ơi kâo huĭ djai, abih bang ta djai sel đôč. Dah lĕ ơi kâo huĭ kơnap lah, ih tơnap laih. Dah lĕ ơi kâo huĭ rơngiă lŏn ala, lŏn ala ih abih yơh. Tơdah lĕ ơi kâo huĭ ană biă kâo kiăng hlŭn arăng, kiăng hlŭn ih yơh, kiăng hlŭn arăng laih. Brâo mơguah anai kâo pơdah đĭ mơ̆, arăng mă kơ anih Dak Lak anai sĭ ƀơi anih Kampuchia, ih ƀuh yơh. Ană čô ta arăng ngă, ih ƀuh yơh. Yua dah anŭn ih ƀu ngă hlơi či ngă kơ ih, ih ƀu pơdah hlơi či pơdah kơ ih. Huĭ djai djai yơh, abih bang pran nao wĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơdah, kơ ta ƀuh, kơ ta thâo, ră ruai brơi kơ ană tring ta thâo. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, Dega News mơdah hăng tơlơi krăp tơlơi mông, kiăng kơ ană ƀôn sang ta hơdơ̆k lĕ, ƀuh lĕ, kơ tơlơi kơnap tap kơ ta pô. Bơni abih bang. Mơnuih sa ƀing ih kơnang kơ Ơi Adai.